Ju ju patturu turu bekkunore arekbar Changma Times-o toppettun bek siyelok suniyelok. Ecche 25 tarik October mas 2025 Ingrejit. Tothagoto Bhogoban Gozen Buddho hoi jeye punyo hamibar ole bana mondirot dan gurile punyo noi. Aro nanakkan prokarodiyo punyo hamibar onek age. Thik senokke guri iyeno hoye ekko dugot pocche manujore dugottun mukti gurile ba je pottanodi hajar hajar manujune ujolamon goron, se pottan juni banei dile punyo hono hittedi puribar loi nei. Nitto bile punyo oide iyen Bhogoban Gozen Buddho hoye. Thik senokke guri ecche Bageshwari Borondi adamor village council aro Changma Gabucche Joda ortat branch YCA hammo habideng bab-bei ma-bonune somar bodi dugore dug no hoi government-ore bacche no tenei jahate bekkunor ujolamon gotte hono hosto bhog no goron, senotte ecche nije ade durinei Sumsuri sere aro Bageshwari sere je ekko bridge age, bor paniye je burei nijeye, jar phole sara adamme hosto bhog gotton, senotte ecche se bridge-o dol guri tujum puro guri banei dilak. Ar media idu iyeno janeyon, je bridge-o baneyon, se bridge-o par ode nahi hono jonettun paj poje no loye gurinei tara jattun mone hoite par oi jei paribak. Ajole gome murot puri babi sele hamakkai juni adamor duk hosto ba somaj unnoti ham guribar ole egabone ba maganayo hamani guri para jai. Iddur honei ju ju patturu turu. Sot doi bol, sot, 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 sot guri dibong. Ami tinjon anyo di sini. Bor bor andani. Kakuri urai. Moi je se mama gor no obo to.